Schön, John. Bego schab mat na magen. Gia maga bego isino, ea wuschet. Lasserisch isi hasset. Bete nich. Utu tena uwach. Mary, mino utu amesquema, martoa. Eo guana Mary. Age tamaskunat kate pisigi, tamaskun urce. Minnegagi ga sisitiat vestaga eutse. Mutta ema lasersa ka haku siit. Mutta ema omaga kepe isitte saamak eitveit. Teipi itsegeen. Matti gana ka saagiet haakusu. Ispimaga siihes peihtak. Omissa kiitoo. Oma ako syön namaa ni puunion. Maa kitta kistei taakuit kisemantu. Minä kisemantu ukossa kitousi kistei taakuit. Jeesus maa kisagio martoa. Minä utsua miskoiua. Minä lasarissa. Ismi maa kapehtak ea kusii. Ego taki abas ni sugisi gao giyao itani magayat. Moista si iguk maga giteo ogiski no muagana. Maati miina ituh teetak siutiai. Ogiski no muagana maga ume siitik. Rapai. Tsuok anu tsiige kena tunumak kitapi moopis kaiskik. Kite tuhtaan tsiimaaga miina egute. Jeesus kena skoosimeo. Nama tsi mitata nisu saaptahto tipaigan peeg egissigaak. Kiispina isiino pimohteetsi egissigaik. Nama epahisin. Tsikeimaa wapahtam kaawasiaak omaski. Maagiispina isiino pimohteetsi ettipiskaik. Pahisin. Tsikeimaiga eikikiskaakut wasiao. Eugani uhe ka aitvet. Ego muistas kiitoo. Kitu temeno Lazarus nipao. Maagani tituhtaan. Kitana toikuskunak. Okiskino muogana maaga. Kiitoiva. Tepe itsegeen. Kiispen nipaagwe. Kittami juujau. Aattavia siises ege nipiit kaita. Maaga vio eastriait enipait kaita kiite ihtamok. Siises maaga musis kevi ihtamoju. Lasers ke nipu. Nimi yhteen maaga kioo uhtsi ega aikutta egi ajaajan. Ketä taa puhtameek. Ei uek maaga na top maataak. Umisi maaga Thomas. Tittimas kai siihaasut. Kiitteu viitsi kiskinoo muogana. Kiam kisnaan ituhteetak. Kita viitsini puumaajak. Ispimaga Jeesus tegusik. Puutisaase neugissigao ege pimisi niit naane tuigamikok. Kisuaak Jerusalemih kiiao Betani. Naanta niiso tipaaskaa niigok. Miset maaga tsiuk kepe na taap meok Martoa mina Marioa. Ewe kaagiitsi aatsik uttoi maio uhtsi. Ego se Marta. Se maage pehtak epetokusi nii Jeesusa. Kesi puhetteu ege nattoi nagiskoat. Mary maaga huia kiapetski ajapu oskaiganik. Marta maaga umisi kiiteu Jeesusa. Te peitsigeen kiispinuutta kiiaajan. Namaaja uga genipi nittoi maa. Maagan nikis keihteen.
아부치가기아비치 비오게고에 가구에치마치 기쉐만뚜 기쉐만뚜 기가미익 지지스마가 있대요 미네기타오니스카오 기타이마 마르타마고무시있대요 니게스게이텐 미네 기타오니스카 아피시시나니와케 이스코야치 기시가게 Jesus maga como se guita. Nioma pisisnuin. Mina pimatisuin. Anagata poimet. Ata geni pichu. Kia piskita pimatisu. Awek maga e pimatisu ta poimichu. Namoe gatskita nipu. Kitapu eten chiuma. Omishimaga iteo. Ehe, tepe itsegeen. Ne taapoehteen kia eugu ukosessa ki seemantuu. Kaagi ue peiduhteet utaaskiih. Ispimaa kumissa kaitaat. Keetti kiioo. Egeet nattu maat kiimuuts utsuamiskoema merioo. Eitaat. Ukiskenoomaa kiottavusin kinattomik maaga. Ispimaa kuuma kaapehtah. Se maa kippasikuu. Ege penaataat maaga. Jeesus maaga nameeskot takusin uuteenah. Maa kekotta kiaapets. Kiiao itta marttoa kaage nagis kaakut. Chiuk maaga kaavittap maatsik os kaiganih. Ega kiitsiaatsik. Ispi viap maatsik merio heetti kysis kaapasikuit. Heetti voi jo iit. Keppi mitte sojok. Ei työtsik. Ituh teo naanittu ikamikoh. Ennätoit maatut eguta. Ispi maaga meri teko sikitte jäi tsiisessä. E op maat maaga. Kiispa juu usitiihu. Kuma seitaat. Te pehtsikien. Kiis finuutta kiiaajan. Namaaja uga kennipi ne taimaa. Kiis viimaaga tsiisas hui aap maat. E maattuit. Miina tsuo ka pevi tsioait. E maattuit. Ke moimu utas tsaakuk. Miina kemmikus kaate ihtam. Egusi kiitoo. Tainette kaapimissimaeg. Omissimaega kiittiok. Teipi itsekin. Peoa pahta. Jeesus ke maatu. Omissimaega kiittiok juok. Jeesus. Kais pisti saagiat. Aatit maaga kiittiok. Nama chio naapio. Kaiu tenemot uskiissi kuio ikäga aapiit. Uka keikas kehtaa uuhin apio ikäkittä nipiit. Jeesus maaga miina emoi mut piihtsi. Ke peettakusin. Ke vaatti uu maaga. Miinaasini laannettu ikamukuh kipapu. Jeesus kiitoo. Uppi me aihasini. Martta maaga. Otto ei maa kageni piit. Umissi kiitteo. Te peitsikien. Saa se yhitsäkään uuttukue. Tsikee maa saa se neo kissikau kennipu. Jeesus maaga umissi kiitteo. Namatsi ki kiitettin. Kiispin taapuehtamani. Kitoa pahtaman kisemani tuu ukistei taakussyyn. Kettoini ok maagaa sinia. Jeesus maag ispimi heitaapet kiitoo. Nuhtaa. Kinen askumitin ege pehtävien. Nikis keitten maaga muusak e pehtävien. Maag uuge kaapimikaa poitsikuutta. Kau sitten, kita taa puhtakik,
kia heb ketpe isitte soien. Espima romische kaitwet. Ketepo. Egisiet. Lasers peoiui. Anamaga kagenipit. Kepeoiui. Eo ega pesut. Ochechich minousitich. Nane tui. Wawake nigana. Oche. Minege aguya huepesut. Wapeske gunuyo. Jesus magomese iteo. Apoch. Mina pagitnech. Mechet magachuk. Kagepe natop machik. Merio. Ege wapa tahik. Kagisichigei Jesusa. Ketapue meok. Magatest. Kesupuesteok. Ege natop machik persia. Ege vista mochik maga, kage ae shishchigeit. Kesche ae mewin yok maga, mina persiak. Ke mochituok, kito yesuechik, umeshituechik. Tanishiget utamak. Chege mawa ae shino, itutamishchet mamahta ae shishchigeina. Kishpin umeshishe, ega, Nanto, ituto aege. Kahio aishinua, kitatapo imik. Eguse, romanak, gigapemaskamigunok, kitaskino, mina, kipiskitaskana siwinno. Pegmaga, kaipas, eishihasut, te emaunchigichi, aimewinuit. Egonima, eskiwa. Umisigito. Namoske goi, kikiske ihten o. Apunna maia, kimamitten ihten o. E ispai guiek, peeg aishino, kitane pusta moat aishinua. Iga maga kahio aishinuak, kitane suonatisichik. Namaia maga huia, seki umisi kaitwet. Maga emao chikichi ae meo innivit, eogonima eeskioch. Kegiskoigeo Jesus kitan ni pusta moat eogoni aishinua. Namaya maga pigo eogoni aishinua. Maga mina kita mao chiat kasi sueskait mamo egi semantu otoasimisa. Eogo maga egisigak uchi. Ke uyesuewak kitani paachik. Jesus maga namots minamusis ke papamohteo ita eai chua. Maga gitohteo anetaski kisuak pigotaskamigah. Utenau ipriam eishihatek. Ego te maga kiwicheo ogiskino moagana. Umayasku tattu viikohtuini vau maagatsuok saa segega utehtsi paiu. Mischet maaga papaami etouhtsikeipe etuhteok Jerusalemik egi etuhteetsik muis utehtsi paik maayasku tattu viikohtuin. Kitta peihi isotsik. Kena natto noiok maaga tsiisessa. Umisege aititotsik. Enää nii pauitsik, kitsiä meie kamko. Tanssik ioo, ettei ittameek. No maa ojatsi, kitta veppe etuhteu viikohtuinik. Ego maa kakitsi aimeen niok, miina persiak, kiitos ojok. Kiispin aujak aisiinua, kiske ittameet, että eat. Kitta kiskeihtä muu eit, kitta ke uttinaatsik.